Tabi peninga, selamat kitai betemu baru ba tampung jerita Tembawai Tampun Juah. Nyadi sebedau utai bukai aku dulu minta ampun ngagai kita bala mayuh iya ke mendingka cherita tu ke sekali tu laban aku tu bisi uhh laun mimit pansut nampung cherita kitai tu ba tusun ti ke 11 tu ketegal bisi penyalah kena ulih di seliahka aku. Nya alai aku nyau laun datai tang taja pia munyi ku aku ngelama tu laun bekeni ke ati pan tau ke nya tadi nyau ngelangkah hari kini aku mesti ngenatai kediri lebih agi enti cherita nya bedau apus. Nya alai ke sekali tu ku arap kediri ulih begulai panjai enggau kita nyentuk ke tusun ke 11 tu abis agi. Ya kitai ngelengka ke cherita tu tadi ba senentang kenang kitai pasal siku menyadi Keling ke mati lulus iya ke benama Sempiang Padi lalu bisi mega orang ngumbai iya Kemping Padi. Mayuh nama orang laki tu. Nyadi iya tu enda diau enggau sida Keling begulai di Panggau Libau laban iya ke mati lulus. Mayuh ga orang madahka Semping padi tauka kemping padi tu tadi. Iya tu diau ba menua entara Sebayan enggau kitai ke idup tu. Nya alai baka nya ku sekeda kenang bala orang ke nemu cherita lama. Nyadi kemping padi tu tadi iya nya. Jadi enggau menyadi sida Kumang iya ke mati lulus ga jalai seduai tu tadi sama bela mati mati lulus. Iya denya kitai nyau ngelengka ke pasal cherita kenang agi pasal ne kemping padi tu tadi. Kitai nyau pulai baru ngagai Keling. Keling tu nya iya kenang batang kenang cherita tuai kitai Iban ba ensera iya ka disebut kitai tebilang amat. Laban iya iya tu tang ngembuan mayuh macham penau dikena iya nya ngidup kediri lalu ukai Kena iya empu aja tang mega sapa ke bidik lansik tau bulih tulung ari iya. Laban iya tu ba penyigat iya sigi enda leh laban ba penyigat. Nya kebuah nyu udah angkat ka kitai kemaya hari tu. Nama Keling tauka gelar Keling tu tadi lalu digaga kitai diatur kitai Ngiga orang ke pemadu sigat ku jaku lebih agi lebuh maya uhh Gawai Dayak. Ukai semina nya aja orang ke ka agi gagit agi nyentadi enda Gawai Dayak pan bisi mura muka pekit uhh ngulihka sapa keling tang uhh munyi ku aku. Aku ditu nya suah aku nyebut tu. Tang meh mensia nya tadi engka nya enda setuju enggau penemu aku. Nama Keling enggau Kumang tu nya anang bangat kelalu kitai ngena iya. Laban iya ketemu kitai Keling tu semina siku aja, Kumang pan siku aja. Nyadi diatu kitai meda nama kitai ka muka muka pekit uhh orang ke Sigat gamal lalu meda kumbai pekit keling nya tadi. Rami sekula pan pekit keling ga. Macam-macam tauka rami-rami sengapa pan iya ke ka agi ngena nya tadi pan pekit keling ga. Kumang tu baka nya ga. Lalu bisi muka pekit kumang. lebuh maya bisi pengerami. Nyadi ku aku selalu betanya ngagai bala mayuh. Iya berapa iku Kumang tauka Keling iya ke temu kitai? Siku aja enda. Ti iya Kumang siku ga, ti iya Keling siku ga. Nya alai kitai ngena nama Keling enggau Kumang tu anang tak sepeneka ti mayuh endur orang ke benama bulih gelar Keling bulih gelar Kumang menya tadi. Nyadi lebih agi ba ba maya gawai tu pekit Kumang enggau Keling tu sigi iya aruh datur kitai laban nya beserimbai enggau gawai asal kitai. Kalai kitai sigi ngarap ku ri nya bisi datai ngulu kitai sama bela berami enggau kitai. Nya alai ku aku nyebut tau kitai ngena gelar Keling tauka Kumang tu tang nitih ke bagi menua ambi ke banding nyin uhh berengkah ari Limbang nyentuk ngagai menua kitai ke Kuching kitu. Nya alai bagi Limbang tu tadi sekali ga muka pekit nya uhh. Deh nya nyau datai ke Miri sekali ga, datai ke Bentulu sekali ga, nyau datai ke Kapit, Serikai sekali ga nyentuk ke terus datai di Kuching. Nyau ke pengujung iya ba State Wide ba pengerami tu ke dibuka ke serata menua Sarawak nya baru kitai milih sapa ari sida tu tadi ari lapan tauka semilan iku sida tu ke nyulut ba penyigat tauka pemajik ari pangan diri. Nya baru kitai lalu muka pekit keling iya ke pemadu besai selalu dibuka kitai di Kuching. Au ari nya semua pengari iya ke bulih pekit iya ke ari Limbang nya tadi nyentuk ke iya ke di Kuching ditu nya lalu digempuru ka kitai. Nya baru kitai ngena gelar Keling Gawai. Nya ku iya. Iya ba penemu aku nya tadi dah awak aku tai tu nya tadi bisi agi reti nama Keling enggau nama Kumang tu enda tak sepeneka kitai nyebut iya. Ni enda pia ku aku ti orang nyebut oh nya Kumang Limbang nya Keling Limbang. Nya kelang Miri nya, ku jaku ga Kumang Miri. Dia nya datai ba Bentulu, nya keling Bentulu. Udah berapa iku keling dia? Mayuh keling nya dia nyukai siku nitihka ba pengarap uhh adat kitai. Nya alai lebuh iya terubah dibuka kitai tau ngiga nama ke patut dikena kitai lebuh Maya kitai ngatur pekit tu tadi. Pat kitai tau ngena ambi ke banding ku tu. Chunto tu kena ngenyamai ke randau kitai tu dah. Ambi ke banding nya pekit Bujang Sikat, pekit Raja Berani nama kini. Tang anang guai ngena Keling anang guai ngena Kumang. Nya udah semua sida tu temu tadi enti nyema kitai ngena pekit bujang berani kini. Nya alai digumpul magang-magang semua bujang berani tu tadi ba semua divisyen menua Sarawak tu. Nya baru kitai lalu ngemesai ke iya dini endur kitai muka iya tauka ba Dewan Suarah tauka ba stadium open air kini di Kuching ditu. Tauka nitihka tempat ke dipesetujuka bala komiti ke ngatur nya tadi. Nya baru kitai nyebut nama Keling. Keling Gawai Menua Sarawak, ku kitai. Nya alai sapa enda temegah ati enti kitai bulih gelar nya. Uhh iya nya Gawai Geling Keling Gawai Menua Sarawak taun 2025. Nya deka datai tu ila. Neh. Orang ke bulih gelar nya pan ukai memain pengaga iya. Au jaku tundi enti idung tau tumbuh baru dua iti idung iya. Pak pengaga iya. Nya alai aku minta ampun tau aku ditu nyau nyelalat ke bukai ke ngenang tu laban aku suah amat nyebut ka tu lalu berati ke utai nya tadi laban kelalu suah dikena deh. Ari nya iya asai sepi aku kitai tu nyau ka nyau enda ngemesai nyau enda bebasa ke nama Keling enggau Kumang tu agi. Nyau semua bagi menua nya bisi Keling bisi Kumang nya tadi maya rami sekula bisi Kumang maya gawai enda ibuh. Tiap tiap rumah panjai sama bela bisi Kumang diri empu apu mayuh meh Kumang deh. Mayuh agi rumah panjai alu muka pekit gawai Kumang tadi mayuh agi ne Kumang dia. Keling pan baka nya ka. Neh. Bah ni Keling iya ke amat ah. Nya ku aku. Ok. Ku arap ke kita. Bisi kita enda setuju tudah enda penemu aku tu tang aku enggai enda nyebut tu. Tang mayuh ke kita dijangka ke aku. Nyaut, au betul ku deh nya sanu. Ku setuju nuan nya. Jalai terima kasih aku ngagai support tulung bantu kita nya. Ok. Jalai nyau ngendang tu baru tadi keling tu. Iya tu endang mayuh rambang tauka ambai tauka bini iya. Tang taja pia, iya kena bini iya amat amat nya tadi endang sigi kumang aja. Nadai indu bukai. Nyadi utai ke bukai nya tadi munyi ku padah aku ngagai kita, ukai ukai entu iya ga ka ku rindu. Rindu tu ga ka ke iya ke bendar nya. Nama iya niki ba rumah bunsu antu ga rumah bunsu antu tu kekadang kediri aja tau baka bunsu remiya kini bunsu remawang kini bunsu apa kini orang nya enda tampung panjai tang lebuh iya datai dia iya enda tau enda tinduk enggau indu iya tendur iya bemalam nya lalu dambi iya ke bini nya neh. Nya meh laban iya ke sigat orang lelaki tu tadi. Nya kebuah kitai ke ngambi keling tu nyadi ke gelar tauka title lebuh maya kitai nya tadi muka pekit keling gawai. Au. Nya alai nya meh kebuah bansa utai seput dalam dunya tu. Ku jerita, nadai ulih nganu Keling laban bunsu sida iya endang amai Keling memegang. Nyentuk ke bunsu Nibung pan nyadi amai Keling. Keling tu meh petara ke nulung mandung, nyaga ngemata ke orang iya ke tau serang tau pandang tauka raja berani ke Iban. Iya mega ngajar bansa. Iban nya tadi mayuh leman bansa adat asal enggau main rama sereta enggau jalai pengidup. Keling mega ngajar kitai Iban ngena gendang, ngena tawak, leka sampi enggau leka timang tauka pengap dikena ngambi sida iya ari Panggau Libau nya ngabang ngagai orang ke bisi pengawa. Iya pansut ke dunya kitai tu ngarung diri nyadi ular tedung sereta mayuh ninga ke kelai ba menua kitai bansa Iban. Keling tu nya tadi ti iya disebut baka kitai ke nyebut Jesus Christ King of the Kings lah. Nya alai iya tu tadi Hero of the Heroes laban iya enda kala lebu ngereja semua pengawa. Orang bukai enda talah ke iya. Semua pengawa ke dikereja iya enda sigi ngelui ari enggi orang bukai. Ba senentang pengering iya kering. Ba senentang pemerani iya berani. Ba penyigat sigi nadai telaban ke iya. Keling tu jelai nama tampak rita ba dunya Iban, Panggau Libau enggau Gelong sereta enggau dunya ensera tauka literacha Iban. Laban iya nyadika idola pemerani, pengering enggau pengelandik sereta pemintar orang Iban. Iya mali lebu lebuh iya ngereja pengawa. Nyadi nya tadi kenang pasal Keling Gerasi Nadiang Bujang Berani Kempang, ku orang. Mayuh ensumar iya enti kitai nya nyebut leka biau dah. Ti kitai enda sigi nyelinting ke biau nya ngagi iya lebih agi sida da Panggau Libau. Nya alai landik agi orang nya ngerini utai nya tadi. Rintai gelar ke manah mayuh agi genggia nya tadi. Laban iya sigi lebih ga. Udah nya kitai nyau ninggal ke Keling enda lama ngambi ke sesempa rampang pinang. Nya alai kitai nyingkang ngelambang setangkal gigi tangga enda lama awakka ninga ke kenang kitai dia. Kitai diatu nyu mindah ngagai Laja Lau Mua penyampu leka Balang Berang. Laja Sigat serangkap genap Panau Jarang. Laja Batik kelandik kaban Dayang. Laja Linga tinggi bujang ngerabung kajang. Laja tu Tunggal Keling laban indai Keling enggau indai Laja, indai Sempurai, indai Tutung enggau indai Punga endang diri menyadi. Nah kingat ka tu dah. Keling, Laja, Sempurai, Tutung enggau Punga tu baru sekali betunggal. Indai sida iya diri menyadi. Ingat ka kita nama Indai Keling ari nya? Ya. Jadi au nibuh aku nanu nya baru neh. Udah nya tadi ari apai sida iya pan baka nya mega sama sida sekaban lalu ukai orang bukai. Laja tu sigat ku jerita lalu iya nyadika sapit Keling dalam semua pengawa nyengkaum lebuh ngayau mulau enggau pengawa bukai. Nyadi laja tu iya nya tau tilit. Reti nya iya tau tenung tauka nemu meda utai ti deka nyadi. Nah nya ga penau laja tu. Engka iya endur iya bisi-bisi endur alai iya nya tadi ngalahka Keling mimit ditu. Nyadi iya ke temu kitai aku enda nemu kita lah. Laja tu. Kelimpah ari iya ke tau tilit bisi kuasa meda utai dulu ke mua kin. Iya enda tau ajih nadai aku ninga orang nyebut belajar tu tau ajih. Nya meh kebuah orang ke tau ajih tu tadi sigi nadai ngelaban sida Keling sebilik. Bini iya Kumang tau ajih. Anak iya tau ajih laban sida iya ngembuan tinchin pengajih. Penya ku nya. Au. Nyadi apai belajar ke benama Ensing Gima tauka Sang Gima bedada nyala ngerang kepayang, sempun murun api neraka rerendang mandang bedilang. Nyadi indai iya benama Sinya Laja tu bisi adi indu dua iku benama Endu Dara Lantan. Endu Dara Lantan Sekumbang enggau iya Setingkal Bidang. Iya bebini ngambi lulung tebuk tangkung burung kenyalang, lemuk ke bejuluk Kumang Lulung Bintang. Laja pansut ke dunya tu ngarung diri nyadi ular kendawang. Haa nya iya. Nya alai ti kitai meda. Bisi ular kendawang tadi berani kangau ke meh iya. Engka ita ti nemu mali diri dia udah nuan nyebut nama iya. Oh deh nyebut aja pia nganu iya. Enti ita ngetu adam diri au udah nya rekung iya ti baka chapan udah nya iya meh nya. Anang rari enggai ke dia lalu digagai disumpah iya. Laban dia udah ngangau ke iya ne. Nya alai iya ngetu. Nya iya ku aku nya tadi. Udah nya tadi lengka ke pasal Laja tu ingat ke iya pansut nyadi ular kendawang ke dunya tu. Iya ketiga iya nya Sempurai Munti Gerai Lancham Besimbang. Patu buluh antu lanting tekejang. Bungai nuing manuk biring besabung mali lengan. Sempurai tauka Bunga Nuing tu kepala manuk sabung keling. Iya tu besai kering. Tang meh lengkar, temil sereta rangkai jaku. Bungai Nuing mega siku ari Petara di Panggau Libau ke mayuh meri kitai mensia baruh hari tu ajar ngagai bansa kitai baka ngajar keti Iban ngaga peredah beliung, ngajar Iban ngulihka ikan ngena tubai, ngajar Iban nyumpit jelu ngena ipuh. Baka Keling mega Bungai Nuyang tu suah datai nyengenda datai nyerupa tauka datai dalam mimpi nulung mandung bansa Iban ba pengawa ngayau mulau. Nyerang nundangka menua, bumai nempalai enggau pengawa bukai ke dikemeranka kitai Iban. Nyadi Bungai Nuyang tu mega mayuh Ninggalka kelai ba menua bansa Ketiban. Sekali ke nya kelai iya kediri tauka kelai iya begulai enggau Keling. Nyadi kenu ku jerita tuai, Bungai Nuing tu anak Nising Antu Gerasi mega dikumbai orang nya tadi uhh Beduru tauka Junan Beketan Tunggal Tujuh Jengkal Ruang Belakang. Antu kara ke berua Tanan Tunsang. Enggau remeni dara bunsu Belengkeang nukang janga bau. Lebuh sida nising kelia alah kayau laban Sengalang Burung dia Bungai Nuing tu agi mit lalu diambi sereta diru siku Manuk sabung Sengalang Burung ke ke benama Si Ganti tauka Sentebai et bejuluk Ngingit Lemai Terebai Ari Dilah Ari Dilah Matai Tuai Manang Anak. Nyadi bini Si Ganti tu benama Nawin menyadi Indai Keling. Laban kana antu nya meh Bungai Nuing tu lengkar temil sereta rangkai jaku. Bungai Nuing tu bisi menyadi indu iya. Nyadi nama menyadi indu iya tu iya nya Perunut Tating Sirat. Sapa kita nemu laki iya? Laki iya disebut sigi nama iya ke tu nya Bulan Menyimbang ku orang. Neh. Nya ipar Bungai Nuing Bulan Menyimbang tu. Bungai Nuing bebini jadi enggau endu Selingar Matari tauka endu Peteri Rambu Benang adi Bulan Menyimbang. Sama ba ngambi pangan diri tu Bulan Menyimbang ngambi menyadi iya lalu iya ngambi menyadi Bulan Bulan Menyimbang da. Nya ku aku ke hari nya ku madah kita keni ku jaku kita nyebut tu nya betumbuk takang sirih ka. Aku minta ampun ti salah au nya alai aku ke ngasuh kita madah ka aku lebih agi kita tuai nya bekeni ku jaku kitai. Orang diri menyadi ari sepiak diri menyadi ari sepiak diri menyadi tak jadi udah nya neh. Mayuh kitai ke sama bela nemu utai ke tu bisi nyadi ba kitai Iban. Bisi mega jerita madahka Sempurai tu bebini jadi enggau Indai Mendung Kupak Kundung Punggang Temawang. Tauka Sebalu Indai kampung iya nya menyadi Tutong seduai Kumang. Iya ke janda belaki sekali. Bungai Nuing ngarung diri nyadi ular belalang lebuh iya pansut ke dunya kitai tu. Ya. Nangka nya dulu au aaa cherita temawai champur tampun juah kitai tu lebih agi nya datai ba genteran ka kitai ke ngenang bala orang Panggau Bala orang Gelong ka nyau bambi ambi pangan diri diri petunggal nyau nama nya tadi munyi ku ke madah sida iya nya ke ngereja pengawa tu dikena sida iya ngetan kediri enggai ka tusut enggai ka tampung pendiau pengidup sida iya nya tadi putus ari nya orang kelia. Engka nya tu kini ke teladan betunda bala kitai tu tadi enggai ningal ke bansa diri lebuh maya pengatur anak tauka uchu belaki. Ok, nya aja dulu terima kasih ngagai kita ke udah mending ka aku becerita nangka tu. Udah tu ila kitai ninga ke kenang tu kujung agi ke ba tusun ti ke 12. Au mupuk dulu aku. Bye bye.